Phung kaham jotono tei salam sukani kwtal video o tabuk hwnkhe ang tok omo khum paimani, miya no swkang khum paikha na do hwnkha hwnkhe tei teisa khum paiya kho hwnwi abono buphuru khum painai hwnwi naisingwi tongmani kos khum pailiya hwnkha hwnkhe ba tok tei soita tongmani pasta khum paikha ta hwnkhe tabuk obono kariwi rwgwna omo se o tokma tok bwsarokni bini buma biyang jani thangkha hwnkhe ba. O tok bwsarokno simi no kariwi rwgrana tabuk buma bai olo malai tonglai si tung borok, hwnkhe norok video no paiyasak jora twi nai tongdi. Takhuk twi no ang bo phataro twlang thangkha eko top thop se kwbangma wngwi tongkha, hwnkha hwnkhe tabuk oro kari rwgrana omo se tei masa alada buma tamo khe omo phai se sujagwi tongphaio. Bini buma hwnkhe biyang jani thangkha bus phailiya omo khe tei masa buma alada ta. Hwnkhe abono borok jani thangkha bini buma tabuk ringgrana ringwi malai rwi sinai ta. Buma biyang thangkha ba? Buma se khibi kwlangwi biyang thang paidala jai kwrwi. O ma phaikha tanglai ko kobor kobor haikhe. Khanma sao. Nahare, riphi tonglaikha. Oh my God. Bago, bago, yaha se bago. Ari? Mokho ni buma. Oboni buma tei masa se. Ben thanga thai khabrung phani se. Sha! Bini buma kobor hai, alo aro suka. Hi koni bwsaro suple. Nala. Sini si male ano, ro bwsa double double tong tong. Tabuk se buma bwsa khe malai laisio borok eko hwnkhe ada chari tongkha ta yang bolong bwkhago phai se malai laisio. Oino tok rok bai bwsarok suchikjakmano buma biyang jani kwmai tong hwnkhe bwsarokno se siniya tabuk hwnkha hwnkhe malai lai tongthok lai ada chai tonglai khe ta. Tabuk hwnkha hwnkhe phungo eko wahan mosdeng songnani bagwi wahan no tabuk kisa angko chikon chikon khe rwgwna kotor kotor hwnkha hwnkhe ang chana muchungya ta aswk. Aboni bagwi mosdeng rogo hwnkhe chikon chikon hwnkha hwnkhe thogo, aboni bagwi tabuk obono taisa chikon chikon khe piece khaigwna ta hwnkhe eko raipai baikha tabuk soya koi se ruknani bagwi boksai rwkha. Hwnkhe naitongdi norok tinini video no paiyasak jora tei wahan mosdeng khe ang thokjak sugo mui rokni slai. Hwnkhe haching paithangkha hinwi tabuk buphango haching phuina hinwi phaijak eko. Hwnkhe haching no mano maya kwbangma no kaijak dusi norok hwnkhe haiphano phupui chajak bwla hwnkhe tabuk oro nainai nama nama no. O jaga o haching khurjaya khuna tei kaisa bosta o tei kwbangma hwnkha hwnkhe o jaga no malangkha eko. Teibo tongkho kwbangma o jaga hwnkha phuliya haino mosdeng oro dorop kisa twlangkha ta. Hwnkhe tabuk twlangwi yakowi eko chini wahan rukmani omo to kutugwi tongkha tei bwtwi kwran kha hinkhe kari sinai ta. Tabuk hwnkha hinkhe moso sogwi tongkha ta, moso kwthangno pura eko yokha hwnkha hwnkhe thokjakya aswk do, hwnkhe sokha hwnkhe tei motom bai phaio haini bagwi tabuk sogwi yakwi mosdeng teng sinai ta. Obo wahan bo eko bwtwi rankha tei bwtwi kisa kwran kha hwnkhe no kari sinai, bini bahan rok bo kisa kesebwi thangbaikha munsukha ta. Hwnkhe tabuk yango mosdeng hwnkhe moso hwnkha khe bai dengwi tongkha. Eko omo bo kisa kepegwi tongkha tei kisa kepekha hwnkha hwnkhe oro wahan ri risinai ta hwnkhe waisano mai kutung kutung chakha hwnkhe ba haya diba na sak sak wahan mosdeng thokjak sadi hwnkhe mui rok hwnkha hwnkhe aswk chai manjakya o khlai chajago hwnkhe mosdeng rok hwnkhe tei chai mano ta. Hambulo, biyang thangsa nwng? Girja o tamo bagwi thangsa? Tamo bagwi do sai khna rwgwi ta? Oro bathakgadi, kok swngna nono. Tam khainani phai nwng tini girja o? Ang da mwsanani phaio. Tam gan mwsa naisa? Photo khe rok bai hwnmani. Nini partner sabsa? Ezekiel. Oh, hwnkhe norok tamo mwsasinai? Nang sabo dress kanwi rwsa? Sabo kanwi rwri gwnai? Ang da? Nono makeup sab khai rwsa? Ang. Nini bai kotor khai rigwnai kanwi rwo. Omo bo paper kan rwo. Oh, haida. Nini juta kisa phunukla borokno. Juta khe belai no sandal. Rigwnai khe thas khe kanjak. Hwnkhe himthang khe thangna sinai girja o chwng tabuk na. Kalai no. Romdi bo ulo khe. Bisma rok kak phani. Budul khe himthang kha. Dulsa khe. Tini church o Sunday do tini hwnkhe borokno mwsarwna nai, borok children fellowship o mwsamani hwnkhe ano tini tei mwsarwna nai bwla, bagwi ready khai twi phaikhe ta borokno video no paisa jora nai tongdi. Borok mwsamani video extra khe sri rwnai ang, hwnkhe vlog hwnkhe alada wngnai ta. Oi, suri tong tong ri bathakdi. Suri tong, suri bai khe hablai do. Bwrwi rok panda choliwi tongo, suriwi tongo. Suri bai khe hablai do. Haila nini mwkhang naigena kisa. Tongo de. Ba, pinky pinky wngjak. Phikung kuphur khe ka naithok sukha. Kai kalai nai bathane suri tongo hinwi hablai ya kho. Suri bai ang kai hablai sinai ta. Ayang bwskang ta thani do, hwnkhe le rignai rok kok bai uansukno kwlai sinai. Video no paisa jora nai tongdi, tabuk khe to chwng church o phaijak, haiphano habya kho, bwrwi rok panda choli tong, suri tong, suri bai kha hwnkhe hablai sinai ta. Tabuk hwnkha hwnkhe borok mwsanani bagwi kwthang laikha dol dol khe tengkur mengkur khaibaiwi. Borokni mwsamani video hwnkhe norok miya o nukpaikha na ang logi logi no rwpaikha. Tini hwnkhe borok thangmani ya kwmani ya dehairok simi vlog o ri rwkha ta. Hwnkhe video no paiyasak jora twi norok nai tongdi. Hwnkhe borokni mwsamani video rok nara naithokjakha comment kaisa di. O mangni rok khe borokni Sunday school ni teacher rok borokno jai jai khe basa rwui jar jar jaga o khe basa rwi tonbaikha ta. Hwnkhe tabuk borok mwsalai sinai ta mar khe. Abo se hampulu hwnkha hwnkhe oro waisa aswk oro waisa aswk wng tongkha hai black colour rignai kanjak. Panda rok paiya kwbwi pai tabuk hwnkha hwnkhe chini church o jara jara nogo muikwthwng kwtal, jekunu kwtal thaijak hwnkhe to motha o yapharo church o yapharo haya di bangkha bono tabuk chini mothani phallai sinai tei phalwi o rangno church o no tono ta hwnkha hwnkhe. Eko naidi thalik rok, kowai phol rok, milok rok, dragon fruit rok tongo do, hwnkhe norok nai tongdi. Jekunu manwi kwtal thaikha hwnkha hwnkhe no church o ma rwo, hwnkhe tok rok bo nijini nogo tok rok tongkha hwnkhe mane yapharo ta tamo sai sini abo norok buji sidi jara borok ta Christian wngya rok no sai tongo ta. Hwnkhe eko borok to bujiya phano wngmani bwla aboni bagwi. Hwnkhe yang milok nahala naithokmani pura kiting, ebere kiting bono ang chana khe muchungya no naithokjago. Hwnkhe eko painani bagwi jotono dor tisalai tonglaio ta. 5 minute bai muya ta. 60 taka. 60 taka ek. Achaima sima se kunam. Ake ekdom amai. Boli khai dinai. 60 taka ek. Tako buku bomo bagi se no yo tak. 70 ek. 75. 75 ek. 80 ek. Dam lai ko. 100 ek. 157. 101, no jumla sa. 101. 30 ek. Ai, mo, 40 ek. Thik. Teng thok po, teng thok ma khne na.